Usi. Omuroberi okubwatya tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Wakirabia mwancho morigereria ogetembe television ritukeriga ria Jumatatu ikero eri tariki emerongevere na etano na ivere gose emerongevere na isano na ivere ritukeriga ikero wono umutinyo yo o January mutinyo mutangani ogochi wa kansia tikira matuko ange amatukange ane umutinyo igonya arekoera okuboria kwanenga kero kende amemeroberi kwanyarete kubeke kero ogochaka omwaka manyanga bono kwara kose umutinyo mutangani oro gochore koera akigina ekero uma eratoke umanyete gose kwabarire ari kwachakire gokora gose meremeri kwabegete iyo mwako eri kwabwate kwagechakiri ase enchera ya bene kigima umancho morigeria kari usana emeyo moroberiga gwetwani yagetembe kero rache kobana enche Matilda Obaigo nandengo kunyoria ngari tukeriga tuchukuringana asiasa gose ntuchukurirya amangana ya magendero aiga ase county ya Kisii kero turachikutwara umugani anyare kumorekerayo naboigo tuchikurigira chigazeti cheri tuko oria rero kero banya gukonyoria nga onye kwabangite kuchaka kwarenge ebiasara kwatebete ngo mwaka bino guchaka na nje nachakire kwatagite kwagacha ngaigo bono mutinyo omutangane kero erire nayo manyite gose inkerengo kiwo ikeire merobereri yawo kwabwate ekero ukurigereria mbare batebete ngo umwako wika nchake gutwara family kerangera rikyo umanyanga nonyenkero kyo bono amatuka chakire kuminyoka asenchira ya bwango kigima ekerongorira mangana asiasa naroro mangana yechisemia mangana yechigosori na yanda mange agendete kunyako rorekana gose kwateka asechinsemo au ime yense to oya Kenya ane namono kero gendete koiwa kurwa liroba lya gusibono oyo kabiru mawaziri mukuru ose umawaziri boborendi baime umukuru Dr. Fred Matiang'i kirabono abarai abirenga nero kunya watu kwa kurase emeno yabo igoro yogo chakubole kiro kyo borai ibwense engana inagendete kore tariberera kiro morai nagendete kurwa ebirengerere byao nabananchi nabambagendete gukwana amangana kubwatikana aninganeyo korinde asenyencho yebiro onigo ndache guchaka namaya ero tunyare goswa ase chigazeti ero niyo kayense ya moigoro ritukori rero nari turachikonyora omugeni kukonyora nga magega each camera notorenere notorenere Wilfred Matundira naboigo ase studio gosense media production Abigail Nyanchama ase obwango mono nigo mono omo MCA bwodi anyatieko yebunge ya Kitutu Chache South ese county ya Kisii mono abolire aborokiwa abanyare ko gose banyare kwemokia chikosi chiri chobobundi ero wekonya ase obugema abore moto nigo bono anyare tukwana litukoregoro kiragoteba bono aborokiwo se abasaya bange nigo bono tukorigia chinchira cyo kweriki ekyagera emirimo yaberekego kya ase ense ya Kenya naboigo kirakobabolenga bagendere gose babwaterere chikosi eche kyagera bono nacho chiganeri gose anene mono ekiro bakorigia emirimo nigo boganeri obomanyi korende bono tari amasakara gose chisemi chikurigire umono buna amatuko amagega museketo Daniel Ondiri na atobore toroboti ro asenjira erenkirano kegima nenchiremo yokweroberia hasa matukale bosyo kebugima boigo hasa masomo abaruki wabo baikaranse tasa matemabo yikirasi yikomina kabere KCSE hasa umwako etam nubagenderete kweroberia hasa wechikwerikia hasa chikosi au elio kogendereria masomo abo na elimo lyo kamagega yokubwatukwa kwa machibo ya matemayo n'umwaziri umujya wechisemi umuske Migoso Gamba. I wish to state that the government has kept enhancing measures aimed at ensuring high levels of efficiency
and effectiveness in the administration of national examination. Chinga kecho boigo mutindiri hasa mangana ha Kenya Universities and Colleges Central Placement Service KUSIPS. Musubati Dr. Agnes Masi Wahome Uyurumo Chief Executive Officer. Nigo chinga kicho egolete nsemiga haso kwene kibuna abarokigwa berikiriye. Asichikozi ao chokugania kwabo ni chinga kicho nigo agenderete ko basegeta kwelikia hase chikosi banchete. Nago chora hange na sebomenyete wenechiremo yokonyora chinga kichinyinge cyo gukora masomo abo. Kubatekana na yoboigo abarokigwa nigo bagenderete gosegetwa kwelikia hase chikosi chamagokom. Kubatekana no wakia kwa mabaga yemere maiga Kenya igatambokero habarai ao bagendera kubotesia. Noyo wangu igano mo MCA we ward ya Nyatieko Musiki Amos Mokayo yogendera kubasegeta na kubabolia kubeka chinguru hasi chikosi chiga elio bacha kwelika hasa matukale bosio. Nja advice nale kurumono ase abasa bago chikokora chikosi ichi nilinga bake savuya. Because muna wani so kurigeli chikosi njira muna wani njena quality kosi ku business management into via finance. Muna wani gatingu advice bana bange bakole kosi mune because muna kosi mune yekero okoro teto chukuri kosi ne benki into nebyo echichitayo kasi chitayo. Lakini bisa kurigeli muna wani yekero kurigeli ense muna ya chenchiri chikosi chikokorwe certificate. Chikosi muna wano plumbing okole into na electrical installation okole into na driving okole into via computer. Nige ntokera konyo mwana oyo sana because wano nuruo ese college ya wakolide kosiri nebanga gaste yokora nabo konyoranga nabo kwirika ebyeka ometabuna abange nigo bagosoka chingaki batelirikya hase chikosi au hase chi university ne chingaki cyo batebona Kenya hase bono niroche hasa abantu bo bwatumanyi kwebinto au aso kwanyorera enchera abararagere na komenya chingaki baganyite kulikwa hase chikosi au by the time to kule university omkwanyoro monta akote kosi elite bwati no employment teyo kwanyoro monto lyo kolete gosene electrical installation ero chakire ko CBCI so that kwanyoranga bando oyo university ese njabona kolete kosi nandaro chingana chiti university onta de tukokora no egasi ya mako because ya usuka so kwanyoranga buna wono myaka etoko kwana igandu to kwana myaka abantu ligere 35 40 kwanyoranga bana abantu mboro bakabona igasi njaba chite university senjade to kwende university atamaite kosikya koira bakabono mundu tanya konyo agasi ubugima mbuli byego asese mwende nigakwanera bamenyi we wodio no bolia basaye ko bwatoka obosalia wechingencho au gento kira baisa gosalia magimabo tutema gukwanera abana baito maybe bataraenda go konyo rekus baje gukora kwenda kulike barwa tumenye buya so that twaro busalia sekenyoro because kenyoro getabwatie omorembe na obolindi borubuya na tukwane bintu byonse ya match ne chipara mbosa turakorera nyole bintu byonse ntoko kwanera abana baitu turende bintu bito nkurubudire gedasani kyagetembe kurega se county ya Kisii leterane nguruko Daniel untiri Gutigana nayo kirabono umugavana wa county ya Nyamira umuzike Amos Kimumenyaribo agendete kuboria aba MC abo gochamo nabo gubwaterana ne serikali ya county ya Nyamira iliko nekinga abanyamira banyorire amagenderero nigo oboigo bono aba Kristo korwa ase ekanisa ya Kibirigo Vision Gospel litkoribwa na barobo banyarete basanga ebirengerere byabo kubwatekana no kubwaterana ime serikali ya county nabo igo amagenderero ase chinsemecho nigo banyalite ko murunganiria ogotayenekia amagenderero umwako eta kubwatekana nengusana nentindi yabetege kwanekiwa egatiyo mugavana wa county yo naboigo aba MCA bechinsemecho buna omuseketo Fatgad gisemba gotomanya nigo bono abakristo babolire umwako ya serikali ya county ya Nyamira yokubwaterana nabarayi bonsi nene mono aba MCA enyale kwanekinga yabikire amagenderero yo munyamira obosio Abarai bage siasa na boigo abarai bakirengencho nigo baboriwe baitange kurwase siasa chimbe imeye kanisa ayaiga inkorengana no murandia Ronald Kinaro kurwase kanisa ya Kibirigo Vision Gospel oyo otebire kanisa nigo ebwenerete gusikwa natari ase agochongiriwa korengana no murandia Ronald Kinaro boigo nigo aboriria abarai libaga riokoreta siasa chimbe ase kanisa
nerbuya bakonye chikanisa icho buna injira eyemo yokogendereria ingana ya Nyasaye. Samarieta nkorokwa Pastor Ronald Kinaro une kanisa ya Vision Gospel Church Kebirigo ogosaba gwaito buna abarai nkoringe gente getang'ani abarai bechi kanisa na abarai bali bagotochoreta ase serikali bachicha sobwamo babwaterane egente getang'ani batwara obwanchani nabo igochi kanisa titwesoganania asa amang'ana siasa likali ogwesorania asa amang'ana siasa torangeri Nyasaye erinde arete omoreme n'obwanchani. Pastor Stephen Nyang'au Nyabuti nari kwamenta abarai baita ase omoremo goika mosayo okoboko eri okwenderesa emirimo Nyasaye kiagera Nyasaye nero bachorete mobasayi. Nonye nigo aba MCA ba Nyamira nabo igo omugavana bwe county eyo amone serikali yaye nigo kubwamo baburiwe omwaka oyo kokora emirimo ase obwamo na gotiga okung'usanana buna okwo kwabetego kwenekiwa omwaka oita eng'ana batebire kwairerete amagenderero Nyamira kwirana maega nkorokwa Yunia Nyabuti kurukana ande ntoro sigento moko kurukanera otokubasanira amaya mobamo motokolere emirimo abanainchi babarigireti nanga sikimogende tokobakorera ige omwaka oyo ntotagete muchenji mobobomo korwa MCA paka omukabano ito na bonsi bari ase emirimo ya serikali mokobwatirana korega sieri abanainchi babachorerete nigo bare kuyakwana yo ekero kyomunyiga bwokoigura ekanisa eyo ya Kebirigo Vision Gospel egotoke wadi ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugirango omunyiga boigo oikiranwa nomo bishop omonene bw'ekanisa eyeiga ase nere airachinga kina gukwanira obuya bw'ekanisa anene ogokonya abange korwase wetanga korwase obutumeki bwa mariogo yobutindia egati yebinde. Naitwa David Musuku Mutisia. Mimi ni bishop wa Vision Gospel Ministry, mwanzilishi. Vision ilianza mwaka wa 203 kule sehemu za Nairobi, na lengo letu kama Vision nikiwa mwenye maono nitufikie wenye dhambi waokoke wamjue Mungu, tukielewa kwamba familia nyingi wamepoteza jamii sababu ya ulevi, ulavi, ushirati na mambo ya aina wizi, na mara kwa mara tunaponeneza neno la Mungu tumeona watu wakikombolewa. Hugo saba kwa bamenyi abaiga kurase ensemeyega ya Kebirigo neria buna umwaka oyo abana siasa anene aba MCA be county ya Nyamira utiga okung'usanana naryo amagenderero araikere umwana inchi. Hingo ripoteri ya Getembe kurwase kinseme chiga cha Kebirigo egotoka imeye wadi ya Bunyamatuta ibunge ya West Mugirango Jefatka Isemba. Gutigana nayo nigo bono umurai wense musike Dr. William Samoei Ruto anyare kuboria abakenya babwatie amaigerio yebuku anene mono kubwatikana n'eng'aneri yenyomo y'abantu bensemo eyembo gusomo sacha kunyomo musacha onde ose umukungu kunyomo umukungu onde nigo bono asingirire eng'aneyo saborire abakenya banyare kubwatia obutongi bori ose amang'ana abekire ase ebuku enchenuka kona yakorwa ase kanisa ya Global Cathedral yege Katoliki imeo muchio Nairobi ritukoria igoro nigo boigo nyarete gukwanira amang'ana mange buna bono oborindi bw'abanyanyimbo obali bare ase enseri ya iti sagoteba ense ya Marekani neche kubwaterana konekinga abakenya gose abanyanyimbo bali bare ase enseme ya Haiti korense ya Kenya banyorire oborindi boisaine na boigo nigo anyare goteba uchumi ya Kenya negenderete gukina korengana norobot no musakito samiyenda nigo murai wense akuboria abakenya banyare konekia nga abaenekire omorembe eri okonyora obokoreri obuya kurase serikali. Abamura tiga babe abamura n'abaiseke tiga babe abaiseke enyomo neyo musacha no mukungu no murai bwense Dr. William Ruto imeye kanisa ya Global Cathedral Catholic Church ikotoka ase county ya Nairobi. That boys must remain boys and men must remain men and women must remain women and girls must remain girls.
Omurai bwense ni garorokana kubwatasia egetambo kirokyo murai bwense America Donald Trump kuhikiria ebikoro by'ekinyomo kirengete abantu bense mayemu asate ba no musacha no mukungu boka bancheire. And we are very proud that contrary to what has been happening in the past, this year we got some very welcome development in the United States, that as a leading democracy, we have gotten to understand that the policy direction of the United States supports what we believe in. We thank God that this year, the very first news from the United States in the new administration is to confirm what the Bible says, what our faith believes in, and what our tradition, family, is grounded on. Dr. Ruto ni garokana kubwatasia obwamate bwense ya Kenya na America. Asaine kia omurobere bwense ya America kubwatasia abanyimbo bense ya Kenya. Abo babegete ekambi ase ense ya Haiti. The United States is a blessing to our nation. We work together in many aspects. I was requested by the President of the United States last year to provide Kenya's security diplomacy that is also legendary and known to support Haiti. And I'm very proud that even President Trump, with the new administration, supports Kenya's mission in Haiti to help the men, women, children of that nation to experience peace and stability. Dr. Ruto tatiketi uchumi inse asaina kia nyasaye nagenderete kokonya uchumi ya Kenya na boigo omwaka oyo nuchikoba omwaka bwa magenderero. Good news about what God is doing in healing our economy. That Kenya is going to go places. And I want to thank God that together, working together, we have seen the inflation numbers come down, interest rates come down, exchange rates come down, and we have seen a great movement towards the healing of our economy so that we can proudly move together, united as a nation. And so I agree with you that 2025 is going to be a great year. So to all of us, I want to say we're truly blessed to be here. I want to ask the Global Cathedral Church, the membership, and other believers in our nation to pray for this nation so that God can make provision as he did for Abraham. Nigobo no Ruto asabire abakristo bamubwatisi asamasabo iriyo kubeka ense ya Kenya bosyo. Kuripoteria egetaseni kia Gatembe TV nchenkoro kwa Sam Miyenda. Naboigo oyore okabeiro mukonyi wa murai wense omogoro Rigathi Gachagua nero nigo bono abolire serikali ya Kenya Kwanza enyare konekinga ya mwire Chief Justice omusubati Martha Koome ibaga anyare gukora emirimo yaye ekero bono atenete ebigambiro nigo ari gukona kuro ase kanisa yemo ya PCA gutoka county ya Meru ritukore igoro ekero bono anyare tegoteba kerenga nkerororo ke serikali gusiki murai wense konekinga utuguteira ale ekigambiro ekenena igasense ya Kenya magega yobochori wo mwaka wechiri bubere 2025
parliament has been captured, the opposition has been neutered. If now they capture the judiciary through the removal of Martha Koome and the Supreme Court judges, this country will slip into a dictatorship. So we want to ask the international community to keep an eye on Kenya, and we want to ask the people of Kenya to be alert. Na hiyo maneno yote ya kumtoa Martha Koome tunajua ile inapangwa. Na inapangwa vile ilipangwa ya kutoa Rigathi Gachagua. It's a script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa toa Martha Koome, toa huyu, toa huyu. Wanjo muligereria kero koswa ase chigosori nigo bono etimu ya Shabana eri egati ya chitimu chiricho anyarete konyora ububui ase keminano kiri kia FKF aiga ase ense ya Kenya nigo bono etimu ubuna bono ya Mara Sugar yanyarete konyora liginaria sagero ase ya Police FC yanyarete koyaka egoriemo na boigo Bandari FC ekabeka egoriemo gocha setimu iri ya Nairobi City Pius okema na watasoro oroboti orwasenjira engikirano kegema sichifan tinda wataimbia muno sogocha ndawa chibagendere gocha muno sobongi then nabo igo kiangalia support ya mafans ndo wanafanya tunashinda wanatupush more then tuna encourage tuendelee kukam then for the fellow players wenzangu tukulia na Dandora Shabana ni timu nene mmanya eto kwa kama wasali baito technical bench yaito management yaito mbuya mona 6.7 batu ira sina robi otigererie mood moniga kero mondo ga gogete kero mondo chireka kamanyitenga onyori 6.7 Shabana tsabite bomura baito bakire bombengia na ine to sabanga gusi weekend yegocha na ba kembo mumune ano to kale gusi katinyo 6.7 family una organizing secretary egento to atakete 6.8 china nemo Mombasa ntu atakete sato matieka mamna yawe. But I want to assure you with the coach Okidi and Mwalala na management na fans wants Kenya ngima paka libonzi pia se esi okenyure mna secretary general musine tuitu tikatobamu tokonyeti tare mbiri ngwa katole kali bank sharks buzoni abantu aminto kiamba tebiro Shabana ne yemo korukeberezi Nyanchwa Nyaganja Kenyanya mpaka Minnesota ni njua abantu bonsi yawata ntuntu bwati mangana UDA ntuntu bwati mangana ODM Shabana neyemo nere UDA noere ODM noere West so again today the kenene ntuntu na management ndubwati siyasa intu igaze to ko mna bonlera ko atuli busami sa cyabo bawi nande bago tabozongo bago bwa Kariobangi Jack nande no turam igot itukerio tumena nabozongo they always help the players, motivate the players. There are times when you are facing a lot of pressure, like today, Shabana players are facing a lot of pressure and the fans keep on cheering them on and get them strength to move forward. Like we said before, just picking up the positive, trying to be tough mentally, and focus on the next match because you can't keep on, you can't cry over sports, you need to just keep on moving forward, get motivated and focus on the next match. Segetie kigagia Dandora noko manyumna timu ya Shabana litukulera niko yanyorere chipoint ko maiga wetira sumbosorio kumanga Ezekiel Omura yonyara kubokobeka ego yenkanga ni nabo yonyara kubokobeka yomugui aseda ekamerongevere na isano na isato nonyina bo niko abange bako negati abo mo organizing secretary wa timu yeyo maiga na kiama mchezaji mwenyene Omuro yonyara kubokobeka ego yeyo nabo iko negati abantu banda abange banyene ko bawo nabo iko togeria obuguyo bono etimu ya Shabana igera sukeme samaga yonyara chipoint kemerongevere na isano na ibere bono abo asera agendere ko yani mono SMS yo nonyina bo abantu abangeni ko bakone kurugiga egati yabatyotereria abetimu ya Shabana asekelibego keire ko tebabuna igetimu ya Shabana ira chikwendera ko yani mono asorongoro gusi unenjere mu yokinia ebyagwa Ripoteria egeta seni kegeta mbeya base mukurugiga iga ime ya Dandora egotoka ime ya Nairobi e county Chenkoro kwa Pius okemwa biyo ayo narona kwaliganirite mwambe yabono asensemo yali atekire nilio tuchukuna kurigire chigazeti asichitage kachinge erinde kewika ense ya moto nyare komonyoro mugeni waito iga ase studio tunyare kukwandira mangana ya magendero aiga ase county ya Kisii ekorende nigo nare kora konyorenga etimu yega ya Shabana nigo ya chagitu owe nere oyo manyekane tumuna Dogo Khan oringe munyabiasara munene aiga ase county ya Kisii
polisi ekirabono hachagete ekerengere kigeti ya Shabana umwaka 1980 Shabana ni gobono yachite koba namba isoto ekirigete umwaka 1987 naboigo keweiga ekero yegete umwaka 1988 yachagete konyora obubui ase amanganali yekiombe gose ekiombe kirikia CAF Champions League yuko konyoranga umwaka 1980 1982 nali Shabana yachagete kumanyikana nande nali abachezaji bachagete koswa ase kiombe kyo ekirabono yetikia bekenene kero kyo korukale nigo kiarenge egetikia Gusii Stadium ase okogandira kwemanye ayande amange meyechi kosori endera kobera imeyagete television ase merobero erio endera kwemanya narali agenderete ase egika ekeke erebuso tuchikurigeria chigazeti cheri tukoria rero ase enchira yobwango kigima erio kego ikachi ense yamo tonyoro mugeni nabo kego ikachi nsa ibere chamambia tuchikonyora omurobero ndo ogoso ase embia tobasagoska tobasakogendare ikiagera ntukubangire tayande amange Sasa my lovely friend Getembe Television ekeonga Kiamamo Gusii. Nachokiona ndo ndicho chacho kinachoendelea. Sonja esigino etabwatichi si scratch egoki asogochora en satellite ya Zuku tonyorwa gura edecoda ne dish asechishilingi chiri wibire amagana 999 chuka guse asechishilingi eliwiyemo amagana 999 ase abateja abaye enyorere omutinyo yomo obusa yani free premium package eliwego kene sigino ito iyo ere entinguka gima iyo kubwata sagale aseligolia mubuko kubwata chishilingi chiminye na 49 nabo okwenyorera Zuku Smart Package chishilingi chimisano nemo nabo okwenyorera Zuku Smart Plus Package na chishilingi elibweye muna 99 niko kwenyorera Zuku Classic Package nabo igo elibweye mu chimisano na 49 asekira umutenyi enyorere Zuku Premium Package nyora mange yechigosoli chidocumentary chidrama cha loko chege Swahili sio mpumbavu kama unavyonifikiria na sasa nipo tayari nikafungwa kabisa nikafia jela niko chi series nechi movie nuli series na wigo nechi movie chigosoli cha bana yani Kid Shows na tweba enyorere TV ya una mpeya Mugetembe Television Network channel 38 asechi package chiga okora kwenyorera Zuku decoder tara asinsa mchiricha Geosoul Enterprise Masimba Plaza Building gusena bugwa kesi migwetra sechi namba 0739332468 gose na bugu tara asinsa mchiricha Aleno Electronic asibara ya kisi migori angene vengi ya KCB chinsa mchiricha daraja usebwa kesi migwetra senamba 0714067223 Bwigo nabo okusanga munintu wetrust chinamba chito echo chire 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better. Getembe Television ekeonga Kiamamo Gusii. Ine nubwetu musangerekano oligitiko genda asobwangu nigali egwikia ubwangu nandebuya noligitiko genda ni yamati yao asumuchunde egara ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate otegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egara o download app ya buki kuroro osabe egali inde yonsi ekoire mpaka asoligitiko genda asirigulirigi ya kwetani golirinde lyonsi abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Ubabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na chinsemo chichietana ine Getembe Television ekeonga Kiamamo Gusii.
amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asa amatuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase ekosi ya Computing and Informatics Department ntubwate ekosi ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitumelab ase nsemo ya Community and Online Working imiyeskuru yigaya keti nigotubwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibigotumika ale nayo kubundisa tule ekosi ya version design ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli abale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigotokwigeli beauty therapy nyuranga ase beauty therapy nigo okwenyorera obumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati obumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya mechanical and automotive engineering agirira muretu mwanu ayenyorere obumanyi obwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa nyakinyanya mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate chikosi kya kisasa echichiragere omwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees nasa kotanga konsere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokomo konya osose program ya kusibisonye tanya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayiboli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kase school ete Keroka mureta sobwango ndo batana na accommodation ninjwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli mbaje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimu transit number 0726588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanyi eli wibekiri bagali lya asinsiga yokwerwanirira Getemba Television ekeonga kyamamugusi ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate eno borwere bwasumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari what you call the genesis of diabetes ngaki borwere bwe sukari bo somo bero boime hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo be walfiti itosomete chinchereza tochokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngentunga conventional medicine yani ubonyagitali obwa kawaida tosomete ngentunga nutritional medicine namalioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntubikunga amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tosomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia malioga akurwese mete twarwa ya marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu room 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2.
Alfred L Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Karibu sana ninde umwancho murigereria ekero ubono turachukurigeria chi gazeti asike kekera basyo erio kiwe kense yamo tunyare komonyora omogeni nengo komanya tukuri rero turachukurigeria amangana amamwamuka ase chi gazeti chiga korende kerongorigeria amangana aiga asiasa ega ime ase serikali enene ya Kenya nero bono ebwetetense kero chi gazeti chichonsi chibwate abana siasa barai ao korwa aibyombe gosebya ma aiga ya Kenya. Kira gazeti ya Daily Nation ringana limamu rigote ya Coalition Shopping. Ngawano ni gobono abaraigete bagenderete kwebeke bikundi bagenderete kwebeka amo abaigo konya kurangirania kolengana una barorire mbarabi nchira kibarachi gukonyana ase obochori ubu mwaka 2027 kose obochori obonene bore bosiese goteba politics rivals seeking to form strong vehicles to oust Ruto, who is working hard to retain seat. Nabono walibare mamincha ya serikali ya Kenya Kwanza nigo bagenderete kurigia enja guse kwebekirania kwebekamo kurigia enchera yoko mosoke umurai wense noye nere ogenderete koitinga kegima kone kinga nachie kwiraniwa ase entunda ya kabere bono igazeti yiga nabewate abarayawa ese goteba Umurai wense President William Ruto and Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nigege kwana umurai wense reni gagenderete kubwatirana kigima no yore umwaziri omonene Musalia Mudavadi ekero bono gukwanire ikiama keri kya UDA na ANC kere korawa na Musalia Mudavadi nigo bono kya nyara komerwa ne kiombe keri kya UDA goseni go banyara gosamo ime ye serikali nabo igo korosia ekiama ekenene kigima ekyo kerebono ekya UDA Musalia Mudavadi nigo are ime kiombe kya UDA nabo igo nabo bwatani bae nigo bono bachakire kuriya enjira yo kubwaterana kone kingana nde serikali iga nguchire koirana usikiombe kya UDA kechi koirana ase obochori umwaka 2027 na woigo tokorigereria asensemo yende ne bwate ebicho yaye musubati Martha Koome na wibara kubwaterana na Raila Amolo Odinga sobochori bweta nigo bono arigire gocho kubwaterana na Rigathi Gachagua segotana they are seeking to unite Mount Kenya region and form a strong alliance aimed at liberating the country. Ngabono Martha Karua na woigo Rigathi Gachagua nigo bakubwaterana kwane kinga orwengo rwa Mount Kenya rwabwateranire guse rwachira moge siasa nobate bicha yae omwaziri mukuru Fred Matiang'i na umurai wense mukuru Uhuru Kenyatta segoteba bono nigo they have plans to back Dr. Matiang'i to dethrone President Ruto. Abarai gose abarai ao walibaringe ime serikali nkoro yaye Uhuru Muigai Kenyatta nigo bono barorekanire goswa magega yaye Dr. Fred Matiang'i kone kinga ba musugumire ase obochori obonene bori bosio ayungu batakane gazeti ya Daily Nation na bayone batakalonzo Musyoka kirara chikubwaterana nere Eugene Owamalo ekero obono balingana bubare ase obomo boli bwazimyo gosena bakorokanga official opposition leaders ne bwati bicha yaye Raila Amolo Odinga kirare egatigati yabo esegotebana divided house even though there are signs that Raila Odinga could decide with President Ruto in a coalition akin to their working rearrangement in 2007 under the Pentagon. Mr. Odinga's party seems divided. Kiombe kirikia ODM ni kobono bekorekana kyanyare kubagekana asisia sentini yegendrete kwene kiwa roro yu narale se gazeti ya Daily Nation kana watebinga siasa nerere ntindi kirabono isi myaka ebere erehosio kochoribura chikwene kiwa ni gobarai banyarire kwebekamo naboigo korigia enchira baranyare kubwaterana kochi kimya gesiasa ose asi obochori obo page ya kane ne ya gatano
nero ebwate omuganoria sinchira engikerano gazeti ni ya Daily Nation ekirongorigereria na gazeti ya The Standard nigebwate ebicha ya amagacho aikuru nene gose a State House aria somucho Nairobi ekirabona goteba not our State House abakenya abange nigo bono bachakire ko murunganeria kitambukiro kyo muraibense muske William Ruto kogenda na kochenjia gose kochenjikira makeri kya magacho a State House bona sabegete flat roof gose ekirama kiara ine bono nigo abakenya bagotebanga eyuteriko kana muna iri uguru y'abakenya kero bagotebanga nerobere umurayi mutangani gokora gusikomuki kitambukiro muna ekyo gutuguterare kirama keri kya imokerete igoro kya matuko gose kya begetu kurwa abuna State House yagachete bono bakenya bange nanonye State House bono magacha yuga korokana buya gose asinchira yekerero nigo abakenya bange be murunganire bagotebanga eyu na nyumba bono korokana bune nyumba batamanyiti nande bono tibaragokiwa umugano uyu nigo ore ase igazeti iga ya The Standard it kuriarera sort a new look, the new design of the house on the hill which strips away its colonial heritage for a modern flat roof look has fueled criticism with Kenyans raising concerns about erasing historical identity. Ngabona nigo yatugutire okwemanyekania na amangana ali yege ko senchireri yege koloni yanyarete koba ke kwagachu oyo nigo are ase gazeti yiga ya The Standard na webwate ebicha ya magacha ya ikuru korwa amatuka magiga na boigo wana kira yanyarete ko chinjwe kirama naki kororokana na boigo ne wende to kwanda mangana na alcohol women and a tragic fall when life and times nige egukwanira mangana iyo musukati ego manekana tubuna Wanjiru se page ya kane ne ya gatano ekero ngabona mangana iyo gutinda na boigo amangana ya basubati nigo akoirira gusi nakirire abantu abande konyora ase chimusanano anene mono bali bare ase chinyomo egazeti ya The Standard ne page ya 30 ne bwate amangana aye chigosori sekote bana of stars who roll track and road races ne bwate ibicha ya Faith Kipyegon kere egendete kwanda amangana echi gosoria senyencho yebiro enkorigereria egazeti ya Taifa Leo nero sekote bana mitego mbele ya Ruto nigo gukwana ngabona nigo imitego ya bikiribosi bwayo murai wense ese bwate bicha ya Rigathi Gachagua Martha Karua Kalonzo Musyoka Okiya Omtata na boigo Dr. Fred Matiang'i ngabona murai wense nigasinyiru incheraki gosingitambo kiro kyara nyare ko mukia tubatu mo Senator Busia Okiya Omtata Fred Matiang'i yori ngo waziri mukoro Kalonzo Musyoka ore omo nene wikia makeri kya Wiper nere Martha Karua na Rigathi Gachagua gazeti ya Daily Nation nerkonya yatebire niko bono abaiga bachakire kupeka anamo na boigo korosia ebyombe elikone kinga ekirobo chori borachweka mwaka 2027 banyorire ase ebago so siasa nenyinge ekero omugano uyu ranyanyore epeji ya kabiri gazeti ya Taifa Leo yiri tuko ryarero singinjo omugane twekirega ase studio nande ebiro bitayo nigo nariwancha gutigira gabo kirango kubolenga nabakonyara chigazeti chiri tuko ryarero onyare ko manya amange gose onyari korgira siasa iyo genderete mina mangana nde unabona mangana yechi kosori amangana iyo bocheno nande amangana bunali yechisemi asege ka kekere bosio tunyare oswanere omageni heri tunyare gukwana magendero ime ye county ya Kisii tobasagoska tobasakogenda. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Are you ready to become the next